السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في مطبخ زكريا حبيت ندير لكم وصفة سهلة واقتصادية يعني وبنينة بزاف اللي هي القيمات بالجبن. C'est des croquettes بالفرماج والمعدنوس et tout. Bonjour mesdames et messieurs, aujourd'hui dans la cuisine de Zakaria, je voulais vous présenter une recette qui est très très facile, très économique et très très bonne surtout. C'est des croquettes au fromage. Voilà, je vais vous présenter les ingrédients au fur et à mesure. Là, j'ai 600 g de farine, عندي 600 g تاع farine. عندي 60 g تاع الفرomage parmesan, 60 g de parmesan. Après الا ما عندكش هذا الفرماج هذا اللي ماشي متوفر يعني بزاف عندكم ديري الكرويير لو فرomage râpé ولا فوالا لو فرomage râpé سي ميو. عندي 60 g هنايا. Mais هذا يعطي un bon goût, le parmesan يعطي un bon goût la recette تاعي. عندي هنا 250 غرام تاع الزبده تكون دايبه شويه يعني لا تمبيراتور تاع الدار. 250 g de beurre moulu. J'ai 2 cuillères à soupe تاع la levure boulangère, 2 cuillères à soupe. عندي 2 معالق كبار تاع الخميره تاع الخبز يعني راح نخلط كل شيء على جهه. عندي المعدنوس جي دو بيرسيل، عندي 3 سنينات ثوم، عندي 2 معالق كبار تاع السكر. Donc j'ai 3 gousses d'ail, j'ai 2 cuillères à soupe de sucre. Voilà, je vais mélanger tous ces ingrédients. Je vais les incorporer avec la farine. هنا نخلطها مليح ومن بعد نزيد لها نص مغرفه تاع بيكربونات دو الصود. هايليك نزيد لها البيكربونات، نزيد لها الملح. الملح ما نديرلهاش بزاف على خاطرش الفرماج تاعي لو بارميزان هذا مالح كمان. نخلط مليح مليح ومن بعد نشمخها باللبن. عندي 400 مليلتر تاع اللبن، ماشي الرايب، اللبن اللي هو لو بابور اوسي، on peut l'appeler le babeur. Après, vous pouvez, moi j'ai mis 600 g de farine. Vous pouvez mettre 300 aussi si vous n'êtes pas nombreux. 300 g, c'est assez aussi. Donc là, j'ai 200 g et 200. Ça fait 400. Je vais les mélanger. هايليك العجينه تاعي. من بعد ما كملتها نبدا ندير دي بولات يجي هي شويه جاريه. Voilà, voici ma recette. Je vais mettre du fromage dedans. Après vous pouvez mettre le fromage que vous voulez, hein, boursin ou du gruyère, comme vous voulez. Après je mets des boulettes. Voilà, et je les mets sur un papier sulfurisé. Je refais la même chose. Vous pouvez les laisser nature aussi, hein. Vous pouvez ne pas mettre du fromage. Donc, comme il y a déjà du parmesan et tout,
Là, je vais finir tout ça sur mon plateau. Je vais les mettre à cuire à 170. Une fois qu'ils deviennent dorés, ben je les retire. نحطهم دوك نكمل كامل الكريات تاعي هادو بالفرماج، نديرهم في الفوغ. حطيته يسخن على 170 درجه، غير تبداو يولوا يحمروا وكل شيء طفي لهم، ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا الوصفه النهائيه تاعنا تاع نهار اليوم. الوصفه تاعي تاع نهار اليوم اللي كانت القيمات بالفرماج، تقدري تواسيها مع شوربه ولا ان بول دو سوب كيما درت انايا. فوالا استناي دوك نحلك وحده تشوف فيها، يعني يجو خفاف لداخل ماشي معجنين، فرانشمون يجو ما شاء الله. Voilà. Voici, mesdames et messieurs, la recette d'aujourd'hui. Vous pouvez les présenter avec un bol de soupe ou la shorba, la harira, c'est comme vous voulez. Si ma recette d'aujourd'hui vous a plu, vous pouvez faire un j'aime et s'abonner à ma chaîne pour recevoir des nouveautés. إذا كان عجبتك الوصفة تاع نهار اليوم، ما عليك غير ديري لي ان جيم وتابوني في لاشين في القناة تاعي باش يلحقك يعني دايما من جديد. نقول لكم صحة فطوركم، ونتلاقاو في وصفات واحدة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.